Ibá óilde Ar Vision, aijja 25 tarík Ogost 2013, roibaror hóbor. Añí óilde MD Nur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gelde háilla zegain dhain Kembelu thaunor mazé 1000 lóti asé dé fosad gorí ókkolor dhain, zentará niki laçi cúra loi ar dou dama loiyóre neillí fosad goríbolla buliyóre becá-becí musolmanor gór ókkol zola diyé ar duan ókkolóre toba gorí felaiyé. Uggúa musolmane uggúa Buddhistor maiyafuaré ottisar goijjé buli hoi misá hóbor felaiyóre e fosad tán cúru goijjé. Farailla ókkolor riport mutabeke Dháke fosad gorédde woktór mazé fulicó tíya táccil. Tíya táki baade yó fosadoré fulice rukíbolla kucíc nógoré buli arailla farailla hoiyé. Bormar hókumotor thelibicónor riport mutabeke 42an gór furigiyói, 15wan duanoré fura diyé raitta lótiyóre binná foijjonto. Lekin andaz gorá zadde aró yáttu bicí fuijjé buliyóre. Ze musolman gínor gór edde ar duan furigiyói goi ar gór duar sára óigiyói de hétolla buliyóre Dháke ekkán modorasar mazé toottiya taráre raikké. Bicí lamba thaim lótiyóre musolman edde ar Buddhist fúañti miliyóre táke de zaga yíanor mazé fosad goróiya ókkole fosad gorí kafi musolman nuksan óiye. Ar hókumotor torfóttu yó yíanoré tíya goráibolla honó ham goijjé de dahá noza. Ogostor 23 taríkka Mogor 969 terrorist group-e Thandwe Township Arkanor mazé yían elan goijjé de 969-or sticker ókkol ar bot ókkol fottí góre góre tuáñra lagai rakó. Buddhistor bútottu kessú neeligiyói de hotá mutabeke yían buzá zadde musolmanor uore ar uggúa noiya fosad goríbolla buliyóre 969 group ibáye uggúa noiya toiyari gorér. Elanor mazé yían hoiyé de fottí Buddhist Mogor górot ya Bormar góror mazé 969-or sticker edde ar bota tákibolla. Táke yían forok gorí fare fán honnán musolmanor ar honnán Buddhistor gór. Uggúa Thandwer musolman murubbi uggúaye hoiyé de 1934-or mazé zendilla niki Jarmanir mazé Naziye lal kros tarár diyóre Yohúdir edde Jarmanoré forok goijjíl, héndilla mosala ehón yían Thandwer mazé dahá zar. E Mogor 969 group ibár fúañti Bormar hókumote yó support gorí buliyóre héçiyar musolman ókkole hoiyé. Thandwer musolman ókkol ehón becá-becí dhoror mazé asé, kiyólla buli hoilé ze ham 969 ehón gorér, hínor zoriya uggúa noiya fosad hoddinor bútore óibo buliyóre beggúne dhorar. Thandwer musolman ókkole zeduggún duniyar hókumot ókkol asé, taráre aros gorédde, táke Bormare tuáñra zodi pressure do, tará Bormaye yíanoré rukí faribó. National Human Rights Commission, NHRC-e Bormar hókumotoré toitta ar dorbodor óiye de Ruáingga ókkoloré rakíbolla honó toitta zaga zoldi dibolla buliyóre aros goijjé. Zetidin fán tarálla fakka entezam gorí nofaré. Ar ze Ruáingga gín Thailandor mazé foóñiccé goi, taráre ze zagar mazé raikké, ítararé basic insani hókukottú udda mehrum raikké buliyóre National Human Rights Commission-e hoiyé. Ze zagagánor mazé ehón taráre raikké yían bicí nazuk, ar zentará niki decór bútore ar baár kule manúic besakina goré, tarálla bicí bála mouka óiye buliyóre NHCR-e hoiyé. Burmese Rohingya Association in Thailand-or president Mong Chonung-e ek riportor mazé boyan goijjé de héçe yían zikir goijjé de ASEAN-e ar ASEAN-or decóttu Bormar hókumotoré ar Ruáinggar uore zulum gorédde yían óito nodiya foribó buliyóre hoiyé. Ar Thailandor hókumotottu e Ruáingga iínolla lamba ar ekkán fakka hól dibolla buliyóre kucíc gorón saá. Iín óilde Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.